A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie daux gaux yie nyei Tin-Hungh, Ziouv zoux yie wuonv nyei dorngx. Ziouv, meih zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv wuov dauh Ziouv. Mienh gorngv oix zuqc hnangv nor biaux mingh taux wuov bung, mangc maaih gorn ndoh zuqc baix waaic. Kuh mienh haih zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn ndoh yiem haaix, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv. Ziouv nyei weic yiem cing-nzengc dorngx, Ziouv zaah mangc mbuo baamh mienh. Ziouv zaah kuh mienh caux orqv mienh, Ziouv hiuv mbuo zoux nyei sic. Kuh deix Ziouv nyei waac bun mbuo haih bungx hnyouv yiem Ziouv, weic maaih Ziouv zoux mbuo gorn ndoh. Mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh yiem maaih wuonv nyei lungh ndiev, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ziouv zoux daux gaux nyei dorngx. Mienh gorngv oix zuqc hnangv norm nor biaux mingh taux wuov bung, mangc maaih gorn ndoh zuqc baix waaic. Baengh orn hnoi mienh muoz, laengz zingh orqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz doic meih mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv longx haic nyei qangx orqc. Hnangv naaiv nor mbuo lomh nzoih nyei daaih koi mbuo Ging-Sou liuz mangc gaax gorngv ih hnoi naaiv Ziouv nyei Ging-Sou oix njaaux haaix nyungc mbuo. Naaiv yie nyei hnyouv nor yie oix mbuo lomh nzoih nyei koi Ging-Sou mangc jienv mingh yaac mangc jienv Ging-Sou mingh hieh buonv hieh buonv nyei longx haic nyei orqc. Se gorngv mbuo dorh wuov daaih njaaux, yietc nzunc dorh naaiv njaaux nor mbuo piatv camv nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo yiem naaiv juangc jienv mangc naaiv deix caamx mbuo mangc haaix nyungc nor. Zeiz orqc, maaih mienh muoz-doic gorngv mangc Maako Sou oc. Naaiv zeiz nyei Maako Sou. Ih hnoi nor mbuo bieqc taux da'luoqc zaang 45. Naaiv hoc dauh gorngv Yesu yangh wuom-minc. Hnangv naaiv nor, mbuo orqc lomh nzoih mangc jienv mingh orqc, mbuo koi daaih maaih deix mienh muoz-doic maaih Ging-Sou yiem wuov mbuo nyei mobile phone wuov nor koi daaih. Naaiv orqc koi siepv nyei mobile phone nor gauh siepv deix. Nor fai dongh wuov mbuo maaih benx sou wuov longx haic nyei, yaac hnamv daaih mienh muoz-doic koi jienv aqv. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih doqc oc. Yiem naaiv Maako Sou da'luoqc zaang 45 naaiv gorngv, Yesu liemh zeih beqv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc, jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn mingh Mbetc^sai^ndaa Mungv. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Yesu leih nqoi ninh mbuo, ziouc faaux mbong-aiv mingh yiem wuov daux gaux. Lungh maanz-hmuangx, sai-gorx mbuo nyei nzangv yiem wuov koiv-dorn mbu'ndongx. Yesu ganh yiem wuov mbienx. Ninh buatc sai-gorx mbuo nzaeng nzangv kouv haic weic zuqc nziaaux maiv sunx. Lungh aav lamh njang, 3 norm taux 6 norm ziangh hoc nyei dorngx, Yesu yangh wuom-minc mingh sai-gorx mbuo wuov. Yesu jangx-jangv oix yangh ninh mbuo ga'hlen jiex. Mv baac sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-minc daaih, laaix janx-daic njoix ziouc waix-waix nyei naauc, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv buatc ninh ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Bungx hnyouv maah! Se yie, maiv dungx gamh nziex. Ninh ziouc caux ninh mbuo bieqc nzangv, nziaaux yaac dingh mi'aqv. Sai-gorx mbuo gengh mbuoqc horngh haic aqv, weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv Yesu maeqv njuov uix 3000 laanh mienh nyei a'leiz. Ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic. Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix bouh. Mbuo horpc zuqc sienx wuonx Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh ninh fatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouh. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz. Orqc, mbuo lomh nzoih daaih mangc naaiv Ging-Sou, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei hnamv haic yie mbuo, bun Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo buatc Ziouv Yesu zoux nyei gong. Nor Ziouv aac, yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo oix hiuv Ging-Sou yiem yie mbuo nyei m'nqorngv-famv hnangv, mv baac yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv Yesu camv jienv faaux. O laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic hnangv naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo yietc dauh yietc dauh nyei dongh wuov yie mbuo qiemx nyei ih hnoi. Se yie mbuo dauh dauh qiemx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac se maiv goiv yienc. Ziouv nyei waac se maaih maengc nyei, haih goiv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo sienx fim haih hlo jienv faaux. Weic naaiv Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Nor, juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Mbuo jangx duqv nyei fai jiex taux wuov nzunc waac mbuo duqv gorngv taux Ziouv Yesu uix maaih ziex laanh mienh nor. Zeiz nyei orqc, 3000 dauh naaiv Ging-Sou gorngv se maiv funx sieqv caux fu'jueiv, se gorngv funx gauh camv 20000 dauh aqv. Naaiv aqv nor, ziangx lungh muonz zanc nyanc liuz hnaangx aqv, liuz norm ziangh hoc hnangv haaix nor Ging-Sou gorngv, jangx wuov, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu liemh zeih beqv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc jiex wuov ngaanc koiv naaic, fungx ninh mbuo mingh ndaangc aqv, mingh wuov Mbetc^sai^ndaa Mungv nor. Ziouv Yesu ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Weic haaix diuc Ziouv Yesu liemh zeih beqv wuov sai-gorx? Naaiv aqv nor, weic zuqc wuov maaih deix mienh ninh mbuo buatc gorngv, Ov, Ziouv Yesu haih zorc baengc. Ov, ih zanc aengx buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc-horngh nyei sic naaiv, mv zeiz gorngv baeqv dauh hnangv, mv baac benx cin cin dauh nyei. Buatc gorngv se Ziouv Yesu zoux mbuoqc-horngh nyei sic nor, hnangv nor nor ninh mbuo haiz oix zorqv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei hungh. Oix zorqv Ziouv Yesu benx dongh wuov dorh ninh mbuo wuov dauh. Weic zuqc wuov ih zanc naaic Lomaa Janx ninh mbuo dorh wuov guoqv, ninh mbuo hoic jienv wuov I^saa^laa^en Mienh kouv nyei, liuz aengx maaih njaaux leiz nyei mienh yaac hoic baeqc fingx kouv haic, baeqc fingx hiuv duqv oix gan haaix dauh oix gan gauh kouv nzengc. Naaiv nor ninh mbuo oix lorz siang-dauh dongh haih dorh ninh mbuo. Nzunc hnoi ninh mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv nor, ninh mbuo za'naaic oix liepc Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei hungh. Ziouv Yesu maaih deix la'nyauv nyei sic, weic Ziouv Yesu njaaux nyei jauv, mbuoqc-horngh haic nyei jauv naaiv zoux bun njaaux leiz nyei mienh maiv a'hneiv. Yaac aengx Ziouv Yesu jiez gorn maaih mienh gan Ziouv Yesu camv nor, hungh wuov dauh yaac maiv a'hneiv aqv. Nor hnangv naaiv Ziouv Yesu zungv maaih jienv win-wangv dongh wuov ninh mbuo mv oix Ziouv aqv. Nor orqc, ih zanc nor ninh mbuo oix liepc Ziouv daaih benx ninh mbuo nyei hungh aqv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu hiuv duqv orqc, Ziouv Yesu beqv ninh nyei sai-gorx gan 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 jienv bieqc nzangv mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv maiv oix bun ninh nyei sai-gorx zuqc buangh zuqc kouv. Se gorngv ninh mbuo hiuv gorngv se, o, Ziouv Yesu maaih naaiv deix 12 dauh sai-gorx naaiv nor, dongh zoux gunv guoqv nyei mienh fai njaaux leiz nyei mienh, wuov deix nor ninh mbuo hoic Ziouv nor, mv daan gorngv se oix hoic Ziouv Yesu hnangv, mv baac oix hoic Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Nor mbuo buatc yietc nyungc orqc, Ziouv Yesu ninh dongh norm ziangh hoc ninh se benx dauh baamh mienh, mv baac ninh benx Ziouv fih hnangv nyei. Nor mbuo buatc gorngv se nyungc zeiv Ziouv Yesu ninh hnamv ninh nyei gong-mienh orqc, ninh maiv oix bun ninh nyei sai-gorx zuqc buangh zuqc kouv naanc, za'naaic heuc ninh mbuo bieqc nzangv. Mv baac Ziouv Yesu hiuv nyei fai ninh mbuo oix mingh buangh zuqc a'jang mbuo doqc wuov orqc, ninh mbuo zuqc mingh buangh zuqc nziaaux aqv. Dangh maaih domh nziaaux daaih aqv. Ziouv Yesu hiuv nyei fai? Zeiz nyei orqc, Ziouv Yesu hiuv nyei. Mv baac weic haaix diuc Ziouv Yesu heuc ninh mbuo mingh? Naaiv dangh mbuo mangc orqc, mbuo mangc jienv mingh gaax gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hiuv aqv. Ziouv Yesu gan beqv ninh nyei sai-gorx mingh. Liuz Ging-Sou yaac aengx gorngv se Ziouv Yesu heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Naaiv liuz mbuo yaac buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh mv lorz hatc maaz. Dongh naaic Ziouv Yesu ninh benx dauh baamh mienh, Ziouv yietc zuqc Saadaan daaih seix ninh. Ziouv zuqc seix hnyouv nyei sic. O, yie mbuo oix bouh meih faaux benx hlo nyei mienh, oix maaih mengh nyei mienh, maaih mengh hoc nyei mienh. Naaiv Ziouv Yesu ninh yaac haih zoux longc ninh nyei hatc maaz hnangv haaix nor haih mietc wuov deix dongh wuov orqv nyei hungh, liuz aengx njaaux leiz nyei mienh zoux nyungc-nyungc dongh wuov maiv benx wuov, Ziouv yaac haih bun ninh mbuo daic duqv, weic zuqc Ziouv maaih hatc maaz. Liuz mv nzunc hnoi nor hnangv haaix nor, Ziouv duqv gunv naaiv lungh ndiev, mv baac Ziouv maiv zaux, weic zuqc Ziouv hiuv nyei gorngv Ziouv Yesu nyei gong, ninh daaih naaiv ninh daic weic mbuo. Naaiv mbuo mangc Ziouv Yesu liuz mbuo zuqc zuotc nyungc zeiv, mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh mv lorz mengh dauh, orqc, ninh mv lorz hatc maaz, mv baac ninh daaih yiem ninh zoux nyei gong, ninh se ninh oix daaih njoux lungh ndiev mienh. Se gorngv ninh lorz hatc maaz, orqc, ninh laengz bun mienh dorh ninh, laengz muangx mienh nyei waac se Saadaan bun ninh duqv zoux hungh. Liuz dongh wuov ninh nyei gong hlo haic nyei gong, daaih daic weic yie, daaih daic weic meih, dongh ndiev naaiv piatv mi'aqv. Mbuo ziouc mv duqv njoux, mbuo yaac mv duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Ziouv ninh hiuv nyei gorngv ninh daaih nyei, ninh zoux nyei zungv gauh hlo. Ninh daaih benx hungh, maanc hungh nyei hungh nyei, mv baac baamh mienh zieqv ninh maiv duqv. Nor ninh mbuox wuov mienh muoz-doic orqc bun nzaanx liuz Ziouv Yesu zoux haaix nyungc? Orqc, 46 yie oix haiz gorngv, Ziouv Yesu leih nqoi ninh mbuo, ziouc faaux mbong-aiv mingh yiem wuov zoux haaix nyungc? Zaih aqv, yiem wuov daux gaux. Ziouv Yesu ninh oix longc ziangh hoc daux gaux caux Zaangc Diex. Naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv orqc, za'gengh nyei longc jienv haic. Ziouv Yesu nyanc hnaangx, dongh wuov Ziouv Yesu uix 5000 dauh wuov, Ziouv Yesu daux gaux yiem dorngh zuangx mienh. Nor daux gaux, mbuo maaih daux gaux yiem wuov jiu-baang. Jiu-baang naaic mbuo horpc zuqc yietc norm leiz-baaix maaih horpc zuqc gapv zunv doic mingh daux gaux yiem wuov jiu-baang, daux gaux weic Ziouv nyei gong, daux gaux weic mienh muoz. Orqc, maiv hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih daux gaux nyei fai? Laengz zingh Ziouv orqc, maaih ziex norm jiu-baang nyei ninh mbuo maaih daux gaux nyei hnoi naaiv maaih nyei, liuz aengx maaih baav hnoi maaih doqc Ging-Sou, maaih hoqc Ging-Sou gengh nyei longx haic. Nor, orqc, weic zuqc doqc Ging-Sou caux daux gaux longc jienv haic. Nor naaiv orqc, naaiv mienh muoz-doic mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, se mbuo doqc Ging-Sou, naaiv se hnangv mbuo tauv qiex bieqc. Nor orqc, mbuo tauv qiex bieqc, mv zeiz gorngv tauv qiex bieqc liuz ipv jienv. Se gorngv mbuo tauv qiex bieqc liuz mbuo ipv jienv hnangv nor, mv duqv tauv cuotv, mbuo daic aqv, mv maaih qiex, aengx mv maaih siang-qiex bieqc. Nor mbuo aengx tauv qiex cuotv. Tauv qiex cuotv sai beiv hnangv mbuo daux gaux. Nor i nyungc oix zuqc mingh lomh nzoih nyei mingh. Orqc, nor maaih ziex dauh mienh muoz-doic daux gaux, kungx daux gaux, o, tov Ziouv Tin-Hungh daux gaux weic wuov weic naaiv, o, nor maaih deix mienh zungv daux gaux zeux wuov dauh zeux wuov dauh, maiv hiuv duqv, maiv bieqc hnyouv nor daux gaux weic zuqc mv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Liuz za'naaic maiv duqv Ziouv dau ninh mbuo nyei daux gaux. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, mbuo mangc wuov Yo^han Sou, Ziouv gorngv, se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, se Ziouv Tin-Hungh nyei waac caux mbuo yiem, mbuo ziouc haih tov duqv horpc. Hnangv naaiv nor mienh muoz-doic, qiemx haic nyei hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, tauv qiex bieqc liuz, tauv qiex cuotv daux gaux. Maaih ziex nzunc nor mbuo haiz, o, yie tauv qiex mv cuotv aqv, tauv qiex mv cuotv aqv. Nor mbuo oix zuqc hnangv nor, tauv qiex bieqc ndo nyei liuz manc-manc aengx tauv qiex cuotv, zoux zoux bun mbuo haih tauv qiex duqv hingh. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, daux gaux gengh nyei longc jienv haic. Mbuo daux gaux caux hmuangv doic, Yie orqc hnoi-hnoi nyei caux nyei m'jangc dorn doqc Ging-Sou lungh ndorm zanc nor, aav lamh deix hnoi-hnoi lorqc, maaih baav nor piatv mv duqv juangc jienv doqc Ging-Sou liuz daux gaux. Mv baac yie ganh yaac qiemx zuqc lengc jeiv nyei daux gaux. Yie jiez sin daaih nor, yie ganh yiem wuov sekv-sekv nyei daux gaux ndaangc, aengx caux m'jangc dorn daux. Orqc, mbuo daux gaux nyei jauv horpc zuqc benx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv aqv, mbuo muangx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac bun mbuo maaih sienx fim camv jienv faaux, mbuo aengx daux gaux horpc ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv jiex daaih nor, mbuo mv buatc longc jienv daux gaux caux doqc Ging-Sou nyei jauv naaic, ih zanc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo oix zuqc buatc gorngv se naaiv aqv, se gorngv mbuo mv tauv qiex, mbuo daic. Mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv yaac fih hnangv nyei, qiemx zuqc tauv qiex, se qiemx Ziouv nyei waac liuz daux gaux. Mbuo aengx mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv yiem 47 naaiv gorngv se, lungh maanz hmuangx sai-gorx mbuo nyei nzangv yiem wuov koiv-dorn mbu'ndongx nor, yaac Yesu ganh yiem wuov mbienx. Naaiv Ziouv Yesu buatc sai-gorx mbuo zaeng nzangv kouv haic weic zuqc nziaaux maiv sunx nor, nziaaux hlo nor, ninh mbuo nyei nzangv nor, lamh deix mbienv aqv nor, mbuo jangx duqv nyei fai? Wuov nzunc wuov, yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo buangh zuqc naaiv kang sic, mv baac maaih Ziouv Yesu caux ninh mbuo yiem jienv nzangv nyei. Mv baac ih zanc naaiv maiv maaih. Hnangv nor orqc, jiex yie naaic gaax, Ziouv Yesu hiuv nyei fai ninh nyei sai-gorx oix zuqc mingh buangh kouv? Hiuv nyei orqc. Ziouv Yesu baac baac bun mbuo buangh, bun mbuo buangh weic haaix nyungc? Weic bun mbuo kaux Ziouv, bun ninh mbuo buangh weic bun ninh mbuo haih duqv buatc Ziouv Yesu nyei hatc maaz nor orqc. Naaiv aqv nor, Ziouv Yesu buatc nyei nor, meih njaaux haaix nyungc mbuo? Mbuo buangh kouv nyei jauv maaih deix mbuo laaic duqv Ziouv mv buatc. Maiv daaih buatc mbuo kouv haic, mv baac zien-zien Ziouv buatc nyei nor orqc, bun mbuo daux gaux caux Ziouv, lorz Ziouv. Naaiv mangc gaax orqc, Ziouv sai-gorx hnangv haaix nor, ninh mbuo gengh borngz deix jauv kouv gau aqv. Hnangv nor wuom yaac bieqc nzangv nor, zuqc gaanv ndamv wuom guangc liuz, oix zuqc zaang jienv mv bun nzangv mbienv. Naaiv gengh nyei kouv haic. Norm ziangh hoc Ziouv buatc gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv aqv, weic zuqc ninh mbuo kouv haic aqv. Norm ziangh hoc naaic buo norm taux juqv norm lungh ndorm zanc. A'hnoi yietc hnoi nor, mv duqv hitv kuonx deix, samx mv duqv hitv kuonx benx. A'hnoi Ziouv bun ninh mbuo hitv kuonx, mv baac maaih mienh ziex cin dauh nyei gan jienv muangx Ziouv liuz, Ziouv aengx bun ninh mbuo nyanc hnaangx, uix ninh mbuo nyanc hnaangx liuz, sai-gorx mbuo oix zuqc aengx siou wuov deix nzengc njiec wuov, aengx daaih an jienv nzangv. Naaiv aqv, nor yiem wuov nzangv yaac mv duqv bueix. Mangc ga'naaiv taux lungh ndorm zanc aav lamh deix buo norm juqv norm naaiv gengh nyei kouv haic. Haaix nor nor mv nangc nzangc aqv, mau yaac mau. Ziouv hiuv nyei orqc, norm ziangh hoc mau nyei wuov. Nor Ziouv Yesu hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv se Ziouv Yesu yangh wuom-minc mingh sai-gorx mbuo wuov. Yesu jangx-jangx oix yangh ninh mbuo nyei ga'hlen jiex. Mangc gaax naaiv, Ziouv Yesu se nyungc mingh gaanv tengx ninh mbuo fai dingh wuov nziaaux. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu yangh jienv wuom mingh liuz, Ziouv Yesu yaac yangh jienv ninh mbuo ga'hlen jiex aqv. Zeiz nyei, Ziouv Yesu daaih baac baac hnangv naaiv zoux orqc, bun ninh mbuo hnangv haaix nor. Nzunc hnoi naaiv ninh mbuo buatc liuz Ziouv Yesu, ninh mbuo aengx laaic duqv janx-daic njoix, nzunc hnoi aengx gauh gamh nziex, maiv dorngx kaux aqv. Ga'naaiv maah, aav lamh deix ndortv wuom daic aqv, aengx buatc janx-daic. Naaiv haeqv zuqc ninh mbuo gamh nziex kouv haic. Hnangv mbuo orqc, mbuo buangh yietc kang sic, yietc kang sic gaengh jiex, aengx maaih yietc kang sic daaih, gengh nyei kouv haic nor liuz, mbuo yaac zuqc faix fim orqc. Maaih deix naaic mbuo mangc buatc mbuo nyei sic liuz mangc gau mbuo za'naaic la'kuqv Ziouv nyei en, la'kuqv mv daaih lorz Ziouv. Naaiv deix sai-gorx wuov ninh mbuo se hnyungv jangx gorngv, O, Ziouv haih tengx mbuo duqv nyei. Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo kouv haic oc. Ziouv tengx deix yie mbuo, mv baac ninh mbuo mv nauz. Hnangv naaic nor, ninh mbuo yaac mv duqv hnamv taux Ziouv Yesu orqc. Liuz nzunc hnoi naaiv buatc Ziouv Yesu horpc zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu, mv baac aengx buatc Ziouv Yesu benx janx-daic nor aqv. Naaiv aqv, maaih ziex nzunc naaic mbuo mv baac hnangv naaic nyei. Mbuo maaih naanc zingh, mbuo maaih sic kouv naaic, mbuo qaqv kungx mangc jienv mbuo nyei sic. Hnangv naaic mbuo zuqc naaic la'kuqv Ziouv nyei en. Maaih ziex nzunc mienh muoz-doic gorngv, Tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic deix yie, tov daux gaux weic deix yie. Mv baac mbuo kungx bungx jienv m'zing mangc mbuo nyei naanc zingh hnangv. Nor se gorngv mbuo daux gaux liuz, mbuo bungx mbuo nyei m'zing mangc Ziouv, lorz Ziouv nyei za'eix, muangx Ziouv nyei waac nor, mbuo duqv buatc Ziouv Yesu gauh hlo mbuo buangh nyei sic. Mv baac ih zanc naaiv orqc, ninh mbuo buatc sic kouv aqv, ninh mbuo aengx buatc Ziouv Yesu benx janx-daic aqv, laaic duqv benx janx-daic aqv nor, ninh mbuo za'naaic mv maaih dorngx kaux aqv, ih hnoi daic ziangx lungh nauc nauc nyei. Nor orqc, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic. Nor, mv nzunc hnoi naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv Yesu buatc ninh mbuo gamh nziex duqv kouv haic aqv, taux ziangh hoc zuqc tengx ninh mbuo aqv. Mangc gaax ninh mbuo zungv heuc lorz Ziouv Yesu, mv baac Ziouv Yesu tengx ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu buatc kouv haic ziouc liemh zeih mbuox ninh mbuo gorngv, Bungx hnyouv maah! Se yie nyei a'leiz orqc. Se yie, yie Ziouv Yesu, meih nyei Ziouv, dongh wuov dauh wuov, dongh maaih hatc maaz, zorqv mienh butv baengc haih longx, zoux biaa dauh mbiauz caux i ndunh njuov uix ziex cin dauh mienh nyei. Bungx hnyouv maah! Naaiv se yie. Nor orqc, Ziouv Yesu yaac mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex, maiv dungx gamh nziex. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc gamh nziex nyei fai? Maaih deix mienh ninh mbuo jienh gamh nziex, sic dongh gaengh cuotv wuov, ninh mbuo dorh daaih hnamv hnamv muonc hnamv gamh nziex, gamh nziex wuov, gamh nziex naaiv, mv duqv bungx nqoi. Nyungc naaiv gengh nyei kouv haic. Naaiv Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Se gorngv mbuo ba'laqc gamh nziex, ba'laqc nzauh ziex nyungc wuov nor, Ziouv mbuox mbuo gorngv heuc mbuo bungx hnyouv bun Ziouv. Orqc, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mv deix sai-gorx ninh mbuo mv haih bun nziaaux dingh, mv baac ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv duqv, ninh mbuo haih daaih lorz Ziouv duqv. Naaiv aqv mbuo orqc, se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc nor, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo duqv. Nor Ziouv Yesu ziouc hnangv nor gorngv se, Ziouv ziouc bieqc nzangv mingh nziaaux yietc dingh mi'aqv. Sai-gorx mbuo gengh mbuoqc horngh haic orqc. Jiex daaih a'hnoi a'hmuangx wuov, Ziouv zungv zoux mbuoqc horngh nyei sic zungv hnangv haaix nor horpc zuqc mbuoqc horngh aqv. Wuov nzunc yaac buatc Ziouv Yesu dingh nziaaux aqv, yaac horpc zuqc bieqc hnyouv aqv. Mv baac hnangv haaix nor, yiem 52 gorngv, weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv Yesu maeqv njuov uix 5000 laanh mienh nyei a'leiz, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic. Weic haaix diuc mbuo mv bieqc hnyouv? Buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic camv aqv. Liuz jiex daaih zungv gengh nyei mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo duqv buatc aqv, ziex nzunc nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic. Hnangv naaiv orqc nor, mienh muoz-doic mbuo, maaih haaix nyungc dongh wuov zoux bun mbuo hnyouv ngaengc? Mbuo muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo corc maiv bungx hnyouv, mbuo corc gamh nziex nzauh wuov nzauh naaiv nyei fai? Se gorngv hnangv nor nor, ih hnoi mbuo zuqc daaih lorz Ziouv, bungx hnyouv nzengc Ziouv orqc. Ziouv mbuox mbuo mv dungx gamh nziex, mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi naaiv, bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih dongh Tin-Hungh Ziouv bun daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv dongh Tin-Hungh Ziouv bun mbuo. Maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauh nyei mienh. Ganh win nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh domh baengh wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac nzunc nor mbuo mangc gaax wuov naaiv Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx naaiv, ninh mbuo faaux wuov ngaanc ziqc koiv liuz, ninh mbuo aengx zoux haaix nyungc mienh camv aengx hnangv haaix nor orqc. Mv baac ih hnoi naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv haic, Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv haic. Nor dongh mbuo oix bun nzaanx doic nor, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buatc taux Ziouv, Ziouv dongh wuov cau fiem caux yie mbuo wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Ziouv Yesu laengz siev Ziouv ganh nyei maengc weic yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic naaiv. Ih hnoi Ziouv yaac bun yie mbuo buatc gorngv maaih haaix nyungc Ziouv zaux maiv duqv. Ziouv buatc nzengc yie mbuo nyei naanc zingh. Ziouv oix bun yie mbuo daaih kaux Ziouv hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv tengx yie mbuo, dongh yie mbuo duqv hiuv duqv Ziouv, yie mbuo duqv zipv Ziouv benx yie mbuo Njoux Ziouv. Naaiv se gengh nyei mbuoqc horngh haic nyei sic. Ziouv aac, bun yie mbuo maiv daan gorngv duqv zipv Ziouv duqv njoux hnangv, mv baac bun yie mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc, mv dungx benx dauh dongh wuov donc nyei sienx Ziouv, donc nyei bungx hnyouv Ziouv, mv baac bun yie mbuo gengh nyei a'hneiv nyei muangx Ziouv nyei waac liuz bun yie mbuo bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Maiv dungx bun yie mbuo hnangv sai-gorx nor, duqv buatc Ziouv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac hnamv maiv mengh baeqc. Weic naaiv ziex nzunc yie mbuo gengh nyei mau gamh nziex haic, mv maaih sienx fim. Nor Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ih zanc maaih mienh muoz-doic haaix dauh haiz gamh nziex nor, bun ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv. Yie mbuo zoux mv duqv, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei Singx Lingh haih tengx yie mbuo duqv. Yie mbuo gengh nyei ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei waac zoux ziangx yiem yie mbuo nyei maengc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh mbuo camv haic nyei. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Ziouv, Ziouv hnamv haic mbuo. Orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv mbuo dauh dauh hnamv Ziouv camv jienv mingh orqc. Liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv haih yietc liuz yiem beiv hnangv mouc muonc, yaac beiv hnangv zungv bienv nqoi daaih. Zuqc nyutc ziux ziouc nyauv nqa'haav mingh, meih weic haaix nyungc cing kuonx hnyouv, dorh haaix nyungc daaih zuqc yaac dorh daaih nyauv. Ziangh maengc gauh longc jienv jiex naaiv deix, meih kuonx hnyouv borqv duqv maengc fai? Mbuo oix zuqc mangc daaih ndaamv-lungh, mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lauh. Ziouv Tin-Hungh yaac yungz longx ninh mbuo. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx mingh Tin-Hungh tipv bun, maaih gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv. Ziouv tin-dorngh Diex yaac hiuv duqv meih. Mbuo qiemx zuqc longx nyei ga'naaiv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, oix zuqc lorz ndaangc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Mbuo qiemx mingh Tin-Hungh tipv bun, mbuo oix zuqc mangc naaiv ndaamv-lungh. Mbuo deix norqc maaih zuangx yaac maaih maaiz lauh. Ziouv hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.